Shøq angni vhømrì dvpvt júrøt we tø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø tø̀ìe. Yanar vdùng shøq angni vhømrì í we. Shvngøt shvlá shvngøt nì taq shøq angni vhøm we. Bvdó móng mvchv́ng bóvsing, Sógv̀ng rvwà kèní, Augustin Mòngrá. Shvngøt shvlá dvgø̀ nì taq shøq angni vhøm we. Bvdó sing Lùngshà yv̀ng rvwà kèní, Margaret Bok Eng nvng. Yanar vdùng shøq angni vhømrì shvngbe dvpvt vjúrøt nàí. O Vkàngpè Gvray a. Nøngmaq rvcv́ng cèrì kaq svng pv́nmv́n yv̀ngshà kèní, dèni høqshaq kup ègv̀lshà vdùng, cúnshì lú nì rvt nv́mlat taq oqà wàìe. Cv́n dvtut nvcǿ nvcèrì cúnshàì we vsvnglvp lvpat tvràrì shvngbe svng gø, Vkàngpè wur taq tvlèìe. Yanar vdùng shøq angni vhømrì shvngbe nvng, Augustin Mòngrá, Margaret Bok Eng maq svng gø shemá nvàò nø, angmaq taq rà we jejúrì shvngbe, vtòshì laq lú nò wàì nø, Vkàngpè Yesu bø̀ng taqkèní rvtnímshàìe. Amen.